Helo, Bethan ydw i. Shwmae, fi yw Bethan hefyd. A heddiw ni'n mynd i ddarllen Seren Ddisglair, Seren Wen gan Dai Woolridge. Un tro, amser maith maith yn ôl, mewn galaeth yn bell, bell i ffwrdd, roedd Seren yn byw. Seren ddisglair, Seren Wen, na fedrai aros i gwblhau'r rhaglen dysgu disgleirio. Dilyna'r daith ddisglair gyda ni wrth i Seren ddod yn sêr liwiwr sy'n arwain y dynion doeth tua Bethlehem. Wrth i Seren chwilio pen y daith, mae'n darganfod rhywun sy'n disgleirio'n fwy nag unrhyw seren. Iesu, golau'r byd. Yr union un ddaeth i oleuo'r tywyllwch. Un tro, amser maith, maith yn ôl, mewn galaeth yn bell, bell i ffwrdd, mae hynny'n bell iawn, iawn i ffwrdd gyda llaw, roedd seren yn byw. Seren ddisglair, seren wen. Yr unig beth oedd ar ôl cyn dod yn seren gyflawn oedd cwblhau ei thasg disgleirio llawn cyntaf. Plîs, plîs, rwy'n barod! medd Seren yn siriol wrth swyddog y sêr, oedd â gofal y rhaglen dysgu disgleirio. Rwy'n barod i befrio, syr! Mae gen i fy holl fathodynnau serennu, bron! Pan fod y golau llachar hwn yn disgleirio, gwell i'r tywyllwch ddechrau becso! Wel, gad i ni edrych ar dy hyfforddiant sylfaenol di, medd swyddog y sêr. Hmm, Yn y shifftiau sêr, fe ddaliaist ti ati ddisgleirio yn y dydd, pan ddylet ti ddisgleirio gyda'r nos. Ond pan ddylai haul cael y golau i gyd? Ww, drychwch arna i, rydw i'n gylch oren anferthol, hwre fawr flewog, medd Seren. Wel, medd swyddog y sêr, roedd Seren y Gogledd i fod i fynd ar daith go arbennig, ond gafodd bwl cas o pefrioitis. Ac mae pawb arall ar ddyletswydd cyd-serol. Byddai'n dda petai yna seren arall i helpu. Ww, ww, fi! Dewiswch fi, syr! Dyma fi, dwi'n barod! medd Seren. Mae'n siŵr y bydd yn rhaid i ti wneud y tro, medd swyddog y sêr, a'i lyged yn disgleirio. Bydd ar dy ymddygiad gorau, seren ifanc, cofio di, ychwanegodd, daeth y cais oddi fri. Oddi fri? Beth? Yn uwch na ni? meddyliodd Seren. Felly, beth yw'r dasg, syr? Wel, mae rhai dynion doeth wedi bod yn pwyntio sbienddrychau arno ni. I ddechrau, dim ond disgleirio nhw wnaethon ni, syr, ond fe ddeallon ni eu bod nhw'n chwilio am rhywbeth arbennig, neu'n well fyth, rhywun arbennig. Beth, fi? Gofynnodd Seren Fechan. Na, chwarddodd swyddog y sedd. Ond dy dasg di, os wyt ti'n dewis ei gymryd, yw helpu'r dynion doeth i deithio at fan o'r enw Bethlehem. Ti'n gweld, Seren ifanc, mae angen cyfeiriad ar y bobl yma. Mae angen golau arnyn nhw. Wel, mi alla i helpu gyda hynny, heb os. Fi yw'r seren fwyaf disglair, mwyaf pefriog, mwyaf llachar yn yr holl ffurfafen o bell ffordd. Welsoch chi erioed olau fel fi? Rwy'n disgleirio cymaint nes codi llond bol o ofn ar y nos. Ac felly, rhoddodd y seren ifanc Bethlehem yn y peiriant sêr-liwio ac i ffwrdd â hi. Welsoch chi'r iath olau a hyn yn eich byw? Yna, daeth seren yn agosach at y dref o'r enw Bethlehem, a dechreuodd glywed synau rhyfedd yn y pellter. I-o! I-o! Syllodd seren drwy ei sbienddrych a gweld dau berson ac asyn. Wyddai Seren ddim bryd hynny mai dyma oedd Mair a Joseff. Syllodd Seren ychydig yn fwy a gweld Joseff yn curo ar ddrysau, ond atebodd neb. Hmm, pendronodd Seren. Sgwn i, sgwn i, pwy ydych chi? Ar hyd holl deithiau Seren, clywodd sŵn prydferth canu yn y pellter. Cymrodd Seren bip drwy'r sbienddrych. Wel, Mi wela i ddefaid, a rhai bugeiliaid, a llwyth o oleuadau ddisglair llachar yn yr awyr. Hmm, meddyliodd Seren. Sgwn i, sgwn i, Pwy ydych chi? Trodd Seren ysbienddrych i syllu. Angylion! Angylion sydd yna! Ac maen nhw'n canu i'r bugeiliaid am achubwr a anwyd mewn preseb. Sgwn i, sgwn i, beth mae hyn yn ei olygu? Disgleiriodd ddydd a nos i arwain y dynion doeth. Rydych chi wedi cyrraedd pen eich taith, medd peiriant sêr liwio seren. Ac yna disgleiriodd gyda'i holl egni uwchben tref o'r enw Bethlehem. Gwelodd y dynion doeth y daeth seren i stop. Rhoddon nhw eu sbienddrychau gadw a dweud, Drychwch, rhaid mai dyma ble rydyn ni fod aros. Roedd gwaith seren ar ben. Disgleiriodd ar gyfer y dynion doeth. Ond pan wnaeth seren ddisgleirio'r holl ffordd i Fethlehem? Dyna ni, medd Seren, wedi gorffen fy ngwaith. Ond pwy tybed oedd y rhywun arbennig yno? Roedd Seren am wybod. Efallai caf i gip bach sydyn arno. Felly guddiodd Seren tu ôl i goeden. Tynnodd y sbienddrych allan i weld beth allai weld. O, drychwch, medd Seren. Dyna'r bugeiliaid oedd ar y bryn. Yna trodd y sbienddrych a gwelodd y ddau oedd gyda'r asyn. Yna, gwelodd fabi newydd sbon. Bachgen bach. A'r dynion doeth yn rhoi anrhegion iddo. Ond yna trodd y seren y sbienddrych ac edrych yn agosach. Roedd y babi hwn yn un arbennig. Dyma oedd y babi mwyaf disglair, mwyaf golau, mwyaf llachar ar welodd erioed. Yn fwy disglair na'r angel disgleiriaf, yn pefrio'n fwy na'r seren fwyaf pefriog, roedd seren ifanc wedi ei syfrdanu. Fabi bach, medd seren, sgwn i, sgwn i, pwy wyt ti? Yn sydyn, ymddangosodd swyddog y sêr o unman. Iesgob, syr, mi godoch chi fraw o'r tu draw. Mae'n flin gen i, Seren fach. Rydw i wedi bod yn dy ddilyn di rhag ofn. Rwy'n gweld i ti sylwi ar Mair a Joseph, a'r bugeiliaid hefyd. Fe arweiniaist ti'n ardderchog. Disgleiriaist fel diemwnt. Felly ydw i'n pasio, syr? gofynnodd Seren. Yn gyfan gwbl ac yn llwyr, atebodd swyddog y sêr. Gyda sêr llawn, ychwanegodd. Felly, pwy yw e, syr? Y babi dwi'n golygu, gofynnodd Seren. Pam wnaeth y dynion doeth deithio'r holl ffordd i gwrdd ag ef? Ei enw, Seren fach, yw Iesu, ac mae'n ymddangos bod ganddo yntau dasg i'w chyflawni hefyd, ond bod ei dasg yn un llawer mwy arbennig. Fe yw golau'r byd. Fe yw'r golau mwyaf llachar, mwyaf disglair sydd wedi byw erioed. ac mae wedi dod i oleuo'r tywyllwch. Gallwn ni oleuo'r ffordd, ond fe yw y ffordd. Gallwn ni ddangos y ffordd, ond fe yw pen y daith. Gallwn ni ddisgleirio'n llachar, ond daeth e yma i ddisgleirio mor llachar nes ei fod yn gwneud i'r tywyllwch diflannu'n llwyr. Waw! meddyliodd Seren. A'r holl amser yma roeddwn i wedi bod yn meddwl, sgwn i, sgwn i, pwy wyt ti? Ond nawr rwy'n gwybod. Ti yw'r golau mwyaf disglair yn y bydysawd. Sylweddolodd Seren y gwnaeth ddisgleirio golau i helpu pobl i ddod o hyd i olau'r byd. Ac mai'r golau mwyaf llachar yn y bydysawd cyfan oedd babi a aned ym Methlehem, babi o'r enw Iesu. Roedd yn olau a ddisgleiriodd yn y tywyllwch. Ac aeth seren siriol oedd ei llyged yn llawn sêr i ffwrdd i ddweud yr hanes wrth ei ffrindiau sêr. Rydw i newydd gwrdd â golau'r byd! Hebddo, rydyn ni yn y tywyllwch. Ond gydag ef, does dim rhaid i ni ofni. Mae ei olau'n fwy llachar na'r diwch tywyllaf, a gall y tywyllwch fyth ddiffodd ei olau. Gorffen.